osajidava tukupasikani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 March 2026. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndikamalankhula ena amaona ngati ndine wamisala, ndine wachamba, ndine osaphunzira, ena amafika potukwana kumene. Koma chosangalatsa nchonena kuti DC akalankhula zinthu zimene akunenazo ngati zingachedwe siku lina zimazachitika patalike pachepe. Zimene ine ndimanena zimachitika. Mwachisanzo masiku apitawa Parliament italengeza kuti akufuna apange komiti yakafukufuku wa ndege wa Malemu Chilima ndi anthu ena amene anamwalira ku Chikangawa. Ndidapereka chenjezo kuboma kunena kuti komiti imeneyi musaikemo anthu amene ndi andale komanso ma MP zisokoneza kuzakhala finger pointing ambiri sanakhulupirire. Ena ananyoza, ena ananena zambirimbiri machiona chikapechi chimene chindi chikape sichimadziwa zinthu kusaphunzira kwa mupha kwambiri amene iyi kutero kondeye kuti akufuna apasidwe ndalama. Ndidanena kunena kuti izi za Chilima zikuti zikhale credible kuzazakhale finger pointing kusogoloko musasiyemo anthu andale ma MP. Ine ndinali nditadziwa kunena kuti kusogoloko kuzakhala mpungwepungwe kwa amene akudabwa mwina ndi kulengeza kwa MCP members kuti sakhala nawo mu komiti imeneyi, kwangukhala kuti mwina iwo samasatira zinthu. Koma ndinanena ine kunena kuti zimenezi sizitheka, zimene zikuzakhala kunena kuti ife imene ndi witch hunting, chifukwa muzakampeza wapo ujene munthu akuthawa wa polisi asanamuitane kapena asanamuuze kuti iwe tandikukufuna, koma munthu nyandi kumangothawa yekha. Muziwe kuti munthuyo ndiye kuti ndokuba, muziwe kuti munthuyo ndokupha. Ambiri iniyo mwina simmamvesa chimene ndimafuna kutanthauza. Apapa zafika pa mwana wakanaphala, chifukwa sizingatheke kunena kuti anthu omwewo zikuwakhuzawo za Chilimawo apiteso azikawafunsa anthu amenenso zikuwakhuza. Ansalaje mwina nditati ninene kuti A times A, ambiri ya ino amene munapita ku skulu mukhoza kuona ngati ndi A squared, koma ansa lake ndi aksa. Amene so mukuona mwanzeru menene ndikuoneramo. Izi zachitika za MCP kukanazi ndikuti ndi A times A, ansalaje muipeza kutero kwakuona kuti kumene koko akayaluka siku lina azaoneka kunena kuti muna achita sacrifice anzawo ndi akukana dala, chifukwa nkhani ndionekeratu kunena kuti ngozi imene yesina angochitika wamba. Pali wina wache amene anachita engineer ndipo chinsisi wina afune asafune chinsisi chizaziwika. Ndipo pakufunikira kuti inu a DPP musamale kwambiri, chifukwa kuli maploti ambiri ofuna kugwesa boma lanu. Ploti ina imene ikubwera imene so akonza anthu amene wa ndiyo gawana mfuti kupereka kwa Chinyamata kuti azinka mizimu na achita terrorize makamaka kumapha marubino. Ndicho linga kuti achite discredit boma lanu la DPP. Vuto la inu anthu andale tikamakuuza ni simmamva. You'd never or you don't learn from what happened with others. Izi zikuchitika zimukuyenera musegule maso anu kwambiri. Iyi makamaka nkhani ya Chilima muisegulire maso. Lifache siku jati nkanena ife osaphunzira ife kunena kuti nkhani iyi musasiyemo andale, chifukwa kusogoloko kuteko akufuna azakane ripoti limeneli kuti ripoti limeneli ife a MCP munalibemo. Choncho therefore it is not making sense kwa ife is not a credible report. Mukuyenera musamale kwambiri kuli maploti ambiri pajatu anzano aja ntoliro ata akufuna so atazaime ziko lino kaya ataza musankhendi amache siti kudziwa koma afuna so atazaimiriyo president anaumva kukoma kwambiri. So mukamakhala ku parliament ko kapena kubomako musamaone ngati aliyense amene mukucheza naye ndi nzanu, ena osiyanzano akufuna akupwetekeni. Kuli maploti kodi tumalayi munotu mwagawidwa mfuti, tumunagawidwa mfuti nthawi ija ndipo akupitiriza
kupitirizabe anthu okuzigawa mfuti. Mukuyenera musamale kwambiri a DPP mukamapanga zinthu zanu. Osamanguti democracy no, muzazipwetekesa nokha, so mukuyenera musamale kwambiri. Nkhani yoyamba ya lero ndi mchitidwe wa nkhanza zimene anthu akupangira ana ang'ono bofi akazi komanso amuna. Anatu akupangirirwa nkhanza makamaka antchito. Komanso even in ma orphanage centers ana akupangiridwa nkhanza, kumagwiriridwa, kumamenyedwa. Ma orphanage mu anaso akupangiridwa nkhanza, kumenyedwa. Andi aboma musazitenge zimene zikukhala lightly. Mumve ndithu kunena kuti ana akupangidwa nkhanza kufika size yomakagulisidwa, kufika size yogwiriridwa, kufika size yomenyedwa, ndikumakatayidwa pakati pa usiku pansewu. Tikufufuza orphanage center ina yake kusalima imene ili ndi mbiri yomenya ana, imene ili ndi mbiri yopanga nkhanza ana, ndipo kumatenga ana aja pakati pa usiku ndikukatayira pa Kamuzu Road. Tikufufuza nkhani imene ndipo report limene likatuluka tikuuza ni Amalawi. Koma lero mwina tikambeza nkhanza zimene wapanga wa polisi wina ku Nkhata Bay amene wamugwirira wantchito, ndipo wakhala kumugwirira wantchito more than 3 times. Koma nkhani imene isima pita pena paliponse. Kodi tu Malawi muno mukuchitika zinthutu. Kuliso mwana winanso ali kuchichiri uko, anapezeka kuenda kuchiromoni, kenako ati anatola chiuje ni chinthambi cha nkhuni yokugwa. Anapeza kuti wa polisi anamugwira mwana uja ndikukamanga. Tikunena pano mwana uja mlandu wache sukuziwika kuti analakwa chani, koma ali kulimandi kuchichiri. Nkhani yake kwa ifufuza amene hii mwana amene hii amagwira ganyu yolima kumunda wa polisi wakusanjika. Ndiye chifukwa chokuti amakamvutisa kumamfusa ngongole wa polisi uja anapanga plani ndi anzache ndikukamangisa mwana uja. Kodi tu mundende muli anthu ambiri amene amangidwa koma milandu yake sikuzika kuti amamangiridwa chani. So ndizomvesa chisoni kunena kuti wa polisi wa ku Nkhata Bay, station officer wa pa Nkhata Bay wamugwirira mwana, ndipo kwa amene mukufuna zithunzi za mwana amene iyi siti kumutchula zina ndikoza kukutumizirani. Koma nkhani imene ikuyenera ipite ku area sate kwa Inspector General of the Malawi Police kunena kuti mbale wanu kapena wa ujene nyamata wanu wagwirira sikana wantchito almost 3 times. Monga amene apangira so amfumu ena yake akuzomba kukula amene akulira mukumaka gona ndi mwana. Malawi muno mukuchitika nkhanza zopsa, so mukuyenera muitenge nkhani imene ya ku Nkhata Bay mwa serious kunena kuti wa polisi wagwirira mwana. Ndipo nkhani imene tikuyiyang'ana ndi chidwi kwambiri monga amene timayiyang'aniranso ya ku Kasasire imene anthu aja pakana lero andali munangopitako kukanamiza kuti muwathandiza pakana lero. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire lero ndiyokhuzana ndi programu ya Mbwezera Chilengedwe imene inalowa malo mwa Masafu. Programu yabwino kwambiri yoapangisa anthu the communities kuti azitengapo gawo pozala mitengo mma community mwawo. Koma programu imene hii ikukumana ni mavuto kwambiri kuchokera mu Oktoba last year kuzafika pano. Anthu sakulandira ndrama zawo almost in all the districts, kandi kubalaka, kuliwonde, kumachinga, kumulanje, kuphalombe, ujeni kumwanza, kuneno, kudeza. Anthu onse amene akugwira ntchito ya Bwezera Chilengedwe akulangika kopya chifukwa ndalama sakulandira. And system imene munayambayi yoma apasa anthu ndalama kuzera mmafoni ndiye imene ndi system yolakwika kwambiri chifukwa anthu akuba ndalama kuabera anthu akumuzi ajawo monga amene zachitikira kudeza kwabedwa ma billions chifukwa anthu amene amapanga za Mbwezera Chilengedwe ndi ambiri kwabedwa ma billions kwa DC kuabera anthu amenewa. So ngakhale munali ndi review program imene mmachita zulo kusalima akulu kunyanja kumene mmadya ino nyama zanu ndi ma sausage, mukuyenera mudziwe kuti program imene anthu ambiri akuida ndaula kwambiri chifukwa sakulandira ndalama zawo ya Mbwezera Chilengedwe. Ndizomvesa chisoni kuti corruption ili pena pali ponse muno Malawi and anthu ambiri akuvutika chifukwa cha mchitidwe umene wa corruption pena pali ponse pali
corruption upite ku Ministry of Health, ku Ministry of Agriculture. As we talk now, Ministry of Agriculture ili ndi program imene akumanka mizimu ndikumalemba anthu kumaona zanzika kuti aike pa subsidy program. Muziwe kuti anthu anu amene akumayenda mizimu kumalembera anthu a subsidy program akumayitanisa so ma 2000 kunena kuti ngati ukufuna kuti ulowe mu program yozalandira fertilizer upereke 2000, akadandaula anthu akumaperekesa 1000. So you can see kunena kuti kuno ku Malawi sikuzatheka nkhani ya corruption. Mukuyenera kuti akulu kumwambako muyang'ane kwambiri. Muyang'ane kwambiri monga mene tinakupempherani kuti pamene budget yapanga chonchi komanso even nkhani ya misewu muyang'ane misewu sili bwino. Kodi misewu iyi ndalama zake zimapita kuti popeze ndi tollgate zulo litaona msewu wa M1 road kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Blantyre kwaphulika matayala magalimoto 17. Matayala atu magalimoto 17. Ndipo zikanakhala bwino afisi inu aujani andale akhani ma ministers khani ma MP khandi amboma khandi aku Roads Authority akataziphulika magalimoto anu. Ngozizo muzipanga inuyo. Chifuka kama kuuza nimuna mukuona ngati nizophweka koma zeni zikuchitika background. Mukati muzipanga ngozizo muzifa inuyo mwina bwenzi pano misewu yitani itakonzedwa koma mukuzitenga zinthu zikukhala za simple kwambiri. Malangizo anga omaliza lero akupita so kuboma makamaka pa program ya free education both ku primary komanso ku secondary. Iyi ni nkhani imene yazesa kwambiri mkwiyo kwa makolo komanso maziphunzisi ndipo tisachite pretend mwinaso mukanangochita reverse nkhani imene ya free education chifukwa yabweresa mavuto kwambiri. Malama kuti ziko litukuke kumbali ya maphunziro alowa pansi padakali panopa. Izi ndikunena zena akhoza kumanena kuti ndatumidwa ndi mwina ndi opposition kuti ndizizuzula boma motero koma akuluakulu kupereka 13,000 ngati ndalama imene ikuyenera iperekedwe pa sukulu yoyendesera sukulu ndi mistake yaikulu. Tikunena panopa ana amene anka ambano kumaphunzira ma computer komanso kumalemba mayeso kuzera zinthu zopulintidwa mayeso amba kulembedwa pa board kuphunzira kwayambidwa kulembedwa so pa board chifukwa chosowa funding. Inu mungapereke funding monthly funding ya 13,000 ithandiza chani kuli mkwiyo waukulu kwambiri kumakolo komanso kwa maziphunzisi. And program imene ya free education mukanayitengerapo phunziro pa nthawi ija yabakiri muluzi kuti kodi inachita perform bwanji, kodi free education in other countries ikuchita perform bwanji. Chifukwa nthawi zina mukhoza kupanga ma program abwino koma ndikuonongeka musewu. And it is good to reverse it ngati si kuyenda bwino. Anthu tamakhoza kuyamba chinthu chabwino ndikuchithesa pakati. So iso program iyi ya free education chonde Minister of Education you are an able person very educated muichite revisit msanga muone kuti kodi free education ikupitiza maphunziro pasogolo kapena ikuabwezeresa maphunziro mbuyo kodi imene ikupindulira Malawi. Chifukwa tuinde tivomereze ziko lina lilonse ndilotukuka chifukwa cha maphunziro koma pali zinthu zina zimene mmakhoza kuzipereka za ulere zimene sizimakhoza kukupwetekani. Izi zolandira zizopereka za ulere ndi zabwino inde komano pena pake zimapangisaso anthu kuti azikhala anthu aulesi kuwapangisa makolo kuti asakhale responsible kuti ali ndi ana amene akuyenera kupita ku skulu, kuwapangisa anthu kuti asamakapange ganyo chifukwa akudziwa kuti boma likhoza kuwapasa chimanga kuwapasa zakudya zina ndi zina pakana kufika kuwapasa mablanketi. Izi ndi zabwino koma zimapangisa ziko kukhala losauka, ziko kukhala la anthu ongodikirira kuna kuti owa muthalika akubwera ndi ndalama atipase iyi ma minister akubwera ndi ndalama, MP akubwera ndi ndalama chifukwa anazowerera moyo olandira. Izi si zabwino. So free education ndi yabwino kwambiri, maphunziro ndi yabwino kwambiri komano implementation yanu mukuyitenga bwanji? Kodi funding yopita kuma primary school yopita ku secondary school ikuyenda bwanji? Kodi nanga mukamanena kuti free education mwanayo akuyenera kuti azilandira chani ndi chani mu free education ngati kuli ndalama zokuti azipereka munayenera kuti muzichite specify
mukuyenera kuachita a civic educate anthu. Vuto la kuno ku Malawi timayambisa mapulogalamu abwino koma timachita so sit on the information that is supposed to be known out there. And just like imene ilili nkhani ya amaresi ya pension fund, anthu tusakuiziwa ambiri kuti pension fund ndi chani. You need to take information out there because yena angoiziwa kumene kuti kunja kuno kuli pension fund zokutiso kuli mapension osiyana anthu ambiri samaziwa. So a DPP samalirani kwambiri nkhani ya free education kuli nkwiyo makamaka kumaziphunzisi masukulu komanso makolo. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Cheza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.